Lub sij hawm tam sim no peb los saib ob tug nyuj sib nraus. Ntawm no yog ib tug heev nyuj liab uas yog heev tshaj plaws nyob rau lub zos Num Paj. Kub ces ntse li ntse thiab na, nyuam qhuav khaum kub heev, nyuam qhuav nkaug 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 av tag nrho. Yog ib tug nyuj uas loj ntug thiab zoo nkauj tshaj plaws na. Tus tswv ntawm no lub npe hu ua Khwb xeem Xyooj nyob rau lub zos Num Paj na. Peb los saib seb nws ho yuav nqa puas tsawg kub rau peb txhua tus tau pom na. Peb los saib tus uas yuav tso nrau nrog tau tus phooj ywg Khwb xeem Xyooj nyob rau lub zos Num Paj. Nkawd yog ob kwv tij ntag, tawm hauv niam ib lub plab los leej tus tug. Peb los saib tus nyuj sib nraus ntawm no, yog ib tug nyuj, tus no yog tus yau tus pem, tus no kub pob thawj zog tab sis tus no kub ntas thiab loj zog, tus no ntug zog tus pem na. Peb los saib seb, tus no tus tswv lub npe hu ua hais tias Ntxiag xeem Xyooj nyob rau lub zos Num Paj na, ntawm Xoom Cai xav tau no hu tau tib si na. Saum ntawd tuaj yog ib tug nyuj uas nrau chob los lawm ntau tus na, yog ib tug nyuj uas loj zoo nkauj kawg nkaus li. Peb los saib seb yuav sib nraus zoo cas na. Lub sij hawm tam sim no peb yuav los sib cog saib nrau rau ob tug heev nyuj no, yuav los sib nraus tiag tiag na. Mas saib yuav tso lawm tiag tiag zaum no, saib tus twg yuav yog tus nqa tus twg ua ntej na. Tus tom no ces yeej tes taw khawb av mos nyoos thiab na, yeej npaj siab tias seb kuv yuav nqa tsawg kub. Ho tus tom no yeej npaj siab ntsoov thiab seb yuav nqa puas tsawg kub. Peb sib cog saib heev nyuj no seb yuav nrau chob thiab zoo npaum li cas peb txhua tus tau saib na. Nim no sawv ntsees ntsees xwb na. Lub sij hawm tam no peb cob los twb nkaus rau qhov nej pom los ntag. Saib seb yuav nrau chob li cas na. Xyuas kiag. Nrau kiag raws li qhov nej pom no seb yuav chob puas tsawg kub. Os yog, laub kiag raws li qhov nej pom no ntag lauj. Os yog, nqa loo ib teg ntag lauj. Raws li qhov nej txhua tus tau pom no, ua dig haib kawg nkaus ntag, ob heev nyuj no sib nraus haib kawg nkaus li ntag na. Los peb txhua tus sib cog saib seb ho yuav nrau chob, os yog yuav luag chob. Tus liab pem no nkaug tau hnyav kawg nkaus li na. Saib seb twg yuav nqa. Os yog, tau ti tau ti tau ti. Saib seb leej twg yuav muaj zog rau twg. Os yog, nqa loo lawm. Ob tug nyuj no tsis tau txawj siv kub tab sis mas siv dag siv zog yeej tsis yog dog dig li. Ua pom chob ib teg ntawm qab taub hau ntawd na, ntshav li ntshav thiab ntag na. Sib los saib seb yuav nrau chob npaum li cas na. Yog ib qho uas zoo saib thiab lom zem kawg nkaus li na. Los sib cog saib ob heev nyuj seb tus twg yuav nrau chob tus twg na. Tus nyuj uas yog nyuj Khwb Xyooj nrau nrog tus nyuj Ntxiag Xyooj, Ntxiag tus mag ib kub lawm na. Lub sij hawm tam sim no sab tod ces ntshav li ntshav lawm xwb ntag. Yawg nyuj Khwb txawj sab laug lawm, tej chob kiag yawg nyuj Ntxiag sab xis lawm ntag. Lub sij hawm tam sim no ob yawg ces pa loj li loj xwb, nej sib cog saib tau na. Lub sij hawm tam sim no kuv lub xov tooj yuav ya thiab ntag. Nyuj sib nraus ces yog nrau li no thiaj yog nyuj sib nraus lawm, nrau ces yeej tsis muaj qhov tais li. Qhia rau nej tias yog tau tus nyuj no mus tso nrau ces yeej tau nyiaj xwb xwb li no, tsis muaj qhov tias swb li no. Lub sij hawm tam sim no caum tsis tau nkawd li lawm na. Muab tau kiag tso. Sij hawm tam sim no thaij tsis thaij lawm. Ntshav li ntshav xwb lub sij hawm no. Ob tug nkaug nchav li no. Nrau ces yeej tsis yog dog dig li no. Txog qhov nrau muaj zog xwb ces yawg daj no tsis laub xwb. Ob yog, lub sij hawm no yawg daj ces yawg daj no nkaug tau muaj zog heev lawm, yawg daj no. Kuv tias los kiag daj twg los qhov nej peb ntag. Lub sij hawm no nrau tiag tiag. Tsis yog nrau dag li na, txhob tig pom qhov rau chob. Yog nyuj khwb ntawm no, nrau chob sab laug ib teg lawm na. Nyuj liab no, xav yuav daj sab xis, ob pob ntseg ntshav ntshav raws li qhov nej pom los ntawd na. Mas sib sawm no ntshav ntshav xwb. Sib cog saib seb. Sawv daws cia nqa pas ntawd nrau ntev tsawv thiab na. Teb laub kiag ntshe qhov nej pom na. Tus liab ntawm no. Nws yeej ntse sab laug thiab os, yog liab no yog. No saib seb nkawd ho nyias muaj nyias lub tswv yim yam yuav nrau chob na. Yog nyuj khwb no nrau chob lawm ib teg sab kub lauj ntawd, plaub kiag nyuag qho ntawd. Sij tam sim no poob hais cas. Saib sab tod, mus saib sab tod, saib sab tod yuav chob lawm puas tsis kub na. Nrau lawm tiag tiag, tus nyuj no nrau tsis muaj qhov tias yuav swb no leej twg li, ob khub nyuj ntawm no. Yawg daj no yog yawg daj uas muaj zog heev na. Teb nqa loo lawm ib qho ntawd, nyob pom nqa cuam deb kawg kiag kawg nkaus li ntawd lawm. Nqa kiag ib teg ntag, ntshav txog txuag ntag lawm. Nqa loo lawm, kwv loo lawm, plaws sab, kwv li sab nrad ntawd lawm. Au yog, qhov lawv hu tias nyuj nqa qhov muag ces tus nyuj liab ntawm no ntag na. Nqaij kiag saum toj zog me xwb tsis ua cas. Twb tsis tau teeb nyuj pes tsawg lawm, yog tseem tau teeb nyuj thiab ces tseem tshaj no lawm. Au yog, rov qab ntxig loo qhov qub qhov ntxiv thiab lauj, tsuas pom ke thiab tsuas pom to xwb ntag lawm. Qhov li qhov xwb ntag lawm. Ua, nej sawv daws saib tias to ntau qhov npaum li cas nej ntsia ntawd puas pom ntawd. Lub sij hawm no nrau chob lawm tsis yog tsawg li no. Nrau los lawm muaj puas tsawg nas this no yeej tsis tau muaj tus nyoo tus swb li lawm. Nrhiav pas los kev lab koj os. Nrau tau ntev no na. Au yog, dig kiag kub sab laug ntxiv lauj. Thaij tsis pom sab pem xwb lawm, yog tseem thaij pom thiab ces qhia rau nej tias tus nyuj no ces txawm yog 20 30 lab los yeej sib txeeb yuav. Au yog, kwv loo qhov no tod lauj. Tus nyuj liab no txawj sab laug lawm, qhia nej paub hais tias zaum no ces nqa loo lawm ntag. Thaum nrau nrau ntawd yog ntag no ua kub haib tshaj ua kub rau rau. Lub sij hawm tam sim no nrau muaj ceem heev li na, nrau tau ntev no lawm na. Tiam sis tsis tau muaj tus yeej tus swb li, tsis tau pom. Kub ces nrov nti nti ntaj nthaj nram no xwb na. Ob tug nyuj no nyuj kwv thiab tij xwb lauj. Li cas tij xub tawm los xub noj thawj diav zaub diav mov ntej ces tij txawm txawj sab laug zog lawm los tsis ua cas na. Txawm yog li ntawd los yawg dab yeej lov caj dab lawm pem no xwb ntag lauj, nej saib cov saib seb. Yeej yuav tsis yog dog dig li ntag, no laub muaj ceem heev li ntag. Yus paub tias yog kwv yus, o yog, muab pas tsis muab kem puas laib, xoo pas tso pas kem laib mas. Pom lawv cas cia muab hlua cuam mus zawm cas muab kem laib ces tso cuam luam cuam mus caj dab laib nyuj seej os. Nqe tsuas nqe laib ib tug. Nrau los lawm tsis yog ntev, nyuj mos xwb nrau los tsis yog ntev na, nyuj ces nrau li no ces txhais tau tias nrau ntev kawg kiag li ntawd na. Ua pa ces tsis paub av qeeb qees qeeb qees lawm xwb ntag. Ua yau ncaws kev kub ntxim hlob yau. Ua leej twg xom cai, kav tsij hu xov tooj tuaj tus liab liab los sij hawm tam sim no na. Ntaus kub ces yeej tsis yog dog dig li ntag. Ncho kub ces nkag kawg kiag li ntag na. Thaiv thaiv tom nej, thaiv tom nej kom tus liab mus tus liab nrad. Chob tau hnyav tsis muaj lub dab tsi hnyav npaum no li nqa tau haib hnub no. Yus khiav ntag ho, yog no khiav mus nqa no. Tej nyab yuav no xwb, kem lawm, kem lawm, kem lawm, thaum no thaum lub no yuav kem lawm. Sab tiag tiag li, nrau tau 12 nas this. Thaiv tom nej, thaiv, ob peb leeg mus nram qab, ob peb leeg mus nram qab, thaiv, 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 pais tau, pais tau, pais tau, pais tau, pais tau. Li koj laij, li koj laij, tab tom laij. Muaj ib tug tuav no li. Tham, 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 tham. Tham no, tham no, tham no. Chob txij li ob kub ntxiv ces yog daj tawm plaws lawm. Yawg liab yog ib txwm uas nyob khoom no ces nws yeej tsis swb, txawm lub zog tsis loj los nws yeej yuav siv kub kom chob li ntawd na. Thaiv thiab, thaiv thiab, thaiv thiab. Lub sij hawm tam sim no yuav los saib seb nrau rog yawg daj los npaum li cas lawm. Tas li, tas li, YouTube yuav no. Nrau chob ke thiab npaum li no rau qhov pom teb lub qhov khoob lwg ntawm qhov kub ntawd lawm hos no mas. Ob peb kub yog no yog yawg ntug ces yawg xuas zog na. Peb mus sib cog saib yawg ntawm peb seb ho yuav nrau cog yog nyuj uas muaj zog thiab kub ntas loj kawg nkaus li ntag. Hauv paus kub ces loj rau qhov nej pom no ntag. Peb saib yawg liab no, liab no ces zis tsaug tshis xwb ntag tiam sis mas yog yawg uas nyuj ib nyuag me zog me ntsis lawm tiam sis yawg ho txawj kub na. Kub ces tsis paub hais, nej hais liab tsis liab los ploj tag yav no hauv lawm. Yawg no tsis tau mag txog ib teg na, yawg no tsuas yog mag laub me ntsis me ntsis xwb. Hais txog qhov uas nrau chob thiab nyuj zoo nkauj ces kub ces tsuas tas no xwb na, nej ntsia seb nyuj mus cas. Kub ces tsis paub hais ploj tag no yav liab liab no sawv nej pom nej saib no. Tsis tau pom rau qhov twg yog no, yog Nywj Khwb Xeem Xyooj nyob rau lub zos Noom Paj na. Coj ploj tag nrho ib yav kub rau qhov nej pom no na.